whātālau whātu lo watu nu pele Samoa. Ia mapu mai ai whiau mga luenga o le nei asu. Malo le tau matai. Malo fo i le Tapuaiga maua. Ta mama tina mātutua i tutou no madu. Wai umanuia fo i le nei asu o le whaatama saali inga sa whenga iai. Iso se whaiva ma se tiute. Ia mai se oa o onga sa whenga iai mahalo ma whanau o le tātou watunu. E le ngata o Samoa nei. Ai whapea e o loo iai atu nuu ai mamau. Ma e ua lato maua le nei alata. Le whenga iai ma Tapuaiga i le nei fo i Afiafi. O mai a se o tātou Tapuai i le atua. O le amatanga o le tala le lei ia Yesu Keriso o le alo o le atua. Se o tātou talo mo le anganga pa ia. Ma nava mai le sau o lo anganga pa ia. E malu ai o mātou tino mawhau manganga. Ina wai umanuia ia whaiva matiu te sa whianga iai malo atunu u le nei fo iasu. E mātou te le fia malo lo loa. O mātou toi awhi atu i lau fio. E mamoli atu le whaafitai ma whaamanuina lo suafa. I na ua manuia whaiva. Sa whianga iai ma Samoa. Au ina mai alo nganga tauto luaina lo mātou whātau wa. Ta pena ina i mātou mua mātou malo longa ili nei pō. Ina ia mātou maua i se moe tau watu i ate oe. E te whangai nai lo mātou malo si le tino sili le mawhau whau ma le ngang. Sau ni ai i mātou mo whiau matiu te malawa sing. O le aso fau o lo whantali mai. Suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou ali i whaola wa mātou te talo ai. Ameni. Tātou vi atu le tua i le peste lua se lau lua sifuru ma le wha. Lua se lau lua sifuru wha. Le pese tātou te pese ai.
o le faitauina o le tusi paia, tusi filifilia mo le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi faitau aso. Tala lele ia Yesu ke riso, na whamawina e mareko, a lona mata upu e wha. O le mata upu e wha, a le whai upu e tolu sifuru ma le lima, e wha angata mai le whai upu e wha sifuru ma le tasi. A le au faitauina na o le whai upu, e au iai ma whauwhaunga mo le nei Afiafi. Whaafonga ia, i nisi o Afionga pa ia alo tātou ali. O lea lava aso, o i lea Afiafi, whetalai atu lea o ia i a te ilatou. I nā tātou atu ia i le tasi tū. O lātou tua le motu o tangata, wa i le waa o ia, o na lātou a vea lo lea o ia. Ua whaatasi fo i mai ai si wa. Tō mai leo le whao le matangi tele lava. Ua whati mai ai o peau titono le wa, ua tumu ai. A o ia, sai le tau muli, ua tō whai le alunga. Na lātou whangu le ia te ia mawhaiatu ia te ia lea awa oe. E te le manatu mai ea ia te i mātou āwhana. Ia whamanuia mai le atua ma whamala malama atili mai e lona nganga. Winga le loto nisi o ana fionga, o tātou whalongolongo a whaitawina i le nei Afiafi. Ia tu mau atu pea ia te ia lona lava viinga. Nei maso uma se i o le whaavavau. Amene. O nai mawhauwhaunga, e whaala e au mo i tātou le atunu pele, i le nei Afiafi. Fia whao ngai na pea le manatu au tuo le nei aso, e tu sai ma le whaasinonga le tu si whaita waso. O lo whapea mai, tō wha i le wā. Tō wha i le wā. Asleep in the boat. Fia whao ngai na se whaitau mai le matau poe wha, o lo whapea mai, ua lātou ua le motu o tangata, ua whaatasi fo i mai a isi vaiti. O na tō mai lea o le awha, o le matangi tele lava, whati mai o peau titonu o le wā, ua tumuai. A o ia sai le tau muri, ua tō whai le alunga. Ua tō wha i le alunga. O maleko e tu sai male, moli mau o le au poto o le tuspa ia. O le uruai evangelia le na mua tu sia. Mai a Mataio, Maluka, ma Ioane. O moli mau o le au sinopi i a Mataio, maleko Maluka. E whai asi e se esenga o le latou moli mau le matau pulea. I le malanga lea Yesu molo na uso. A whaitau i le Mataio matau poe vadu. Ma le luka le matau poe vadu. Feso tai ma le matau pulea e wha o le tusia maleko. E leo ta ua e Mataio e wha pena fo i a luka. Le mea o lo tō wha Yesu. O le whai maile i a le moli mau o maleko. Tō wha i le tau muli o le waa. Tō wha i le alunga. I le wha i unga o le whaitaunga ma le matau pulea. Lo fitau tatala e le so o matu fesiri. O ai lava le nei ina ua usi usta i a te ia le matangi ma le vai. Ai ale nei tangata. E whape fo le moli mau a Mataio. E whape nā fo i a luka. Ai le nei tangata. Ai le nei tangata. Ai a fua i le manatu au tua le aso, tō whai le wā. Tālo whai a Yesu. O lea na whaatonu lo na au so, tātou wō. Tātou watu le tasi tu. E whaulinga mai o le ngā luenga ma le tala inga o le tala lelei na whio mai a Yesu. E whaanati nati lo na whainga. Ai ape a malo lo le laitu vai, sa ngā pātia i le wha malo lo ino mai. O mai e lei mawhaia le poto o le tangata sa wha malo lo le laitu. Whetao mi ai le moto o tangata, wa le maua se avanua,
o na fiole Yesu lunga le va ma fai mai ai lana ngā luenga ia na launga mana whata otu o la au o le afiafi o le upu lea Yesu tātou watuia i le isi tu o le au soa ua filifilia e te tau na lātou whaalongo i le upu mai le lātou teita o lea ua lātou wō le va i o ailai tau tai le va o ailai tū le foe ulio le va a whai o Yesu le ana le whātou nunga sa te tau o na ave Yesu le va a lea whai mai le tala ina ua te tupu pewhea o mai le matangi tele ua whawhati mai le ngalu ma le vai ia o tau tai o le tūloto o petelu ma le au soo o la tau na filifilia o le au whaiwhaiva ua sola le ata mai ua uma le poto whātau tai i se au o toi whawhangua ia Yesu lae mālolo Yesu e sa ili mālosi le tino le māwhauwhau ma le ngang ua le ngā luenga lo whaatali mai le isi tu o le vai mū lo le lima tapa le ofi ua mū le lima ua sa ili ile ia Yesu ai a whai peo na whai atu o lai tō wha i le alunga toi ave au tātou māwhauwhau ile vai taimi ma le mea na tupu ai o va whangota vai e tai pei o lia o lo o ai le au whaiwhaiva o le tātou watunu a whai o le tau mule o le va talo whai o le anga uma e saulu mai tafi uma i ai wha mai o lai tō wha i le alunga a fua le wha upunga muli muli o ai ale nei tangata ai longa i ese maho fo se o lau so e alu ma se alunga e tō wha Yesu o lo no winga ai o le tanga o ni ono le whai mataula e whai mataula le va lea e tō wha ai ma alunga ai Yesu e ai se upua Yesu lea ai ua moe file mu Yesu ai whai ale au so lai lumo le whale tautai o le va a ua tu tupu loa pe whea sau le matangi tele ua whati mai pe au o le vai uma lo le poto o le au whaiwhaiva o le tū loto o Galileia o sia o onga mo i tātou Samoa si e longa e mule lima o to asa ili le fisosoani o Samoa lea ua whaitau le se lau iwa sifuru tolu tausanga talu na soluia o lau ele le tala lei o le vai aso o mua e whamanatu ai e sapali le aso o lua sifuru wha le tau nu o le tala lei i lau ele o lo tātou watinu au te loa e sili atu le mea le whai e tātou le taimine na i lo le mea na whai e le au so ua manunu le to au le e kalesia le ae taulangi o le whakasa na mua i malai ma tautia mea o lo tupu le whakasa e a matamai ai tai o le e kalesia ai ale malo whawai le atua Samoa ta lofa le whato whala inga atua a malalato manatu e whawai le atua e manuia i le atua Samoa au e se a mea ua whai ai whai ngā tai se longa o whitai ai mapuapua ngā no whitoa tapa lea i le atua o se whamanatu o se whamanatu mo Samoa o se whamanatu mo e kālesia kerisiano e tutonu o le atunu a tātou au ma le atua le iani mala a wā le tala le leia Yesu keriso le alo le atua pe o na moli mawaile lua i whai upu o le mata upu mua le tusi a mareko o le afio mai o Yesu ma le mea lea na tupu le tūloto o Galilei si tianga lea o le tūlanga e o iai le au so le pule ao le atua i mea uma na i e whaia le tūwailai o sa wha marolo mai tutuli te moni a mea ia o lea tele na popole iai li to tele o tātou le au tātou whaitau se lau iwa sifuru manu tupu tausanga talu o no o mai o le tala o le whaolotanga le tala le leia Yesu Keriso i lau whanua o le tātou watinu
E sa mea tātou te whātutua iai. Mea nai te tupu ai whaingata. E o mai ai mala, e o mai ai pōpua ngai o tātou ai. Lau whito ai, tai o le atunu, tālo whai. Sa le whapea, ie sa mua i malai le tai o le atunu. Toi ti mata le upenga. Toi vaai i a Yesu Keriso o le atua, vai ai manui ai lo tātou atunu, tai o le atunu. Mai so tai o kale sia kerisi ano umai tono o le tātou atunu. Afia manuia, toi fo i ai le amatanga. Toi vaai le atua na vai ai. Vai ai Yesu Keriso na maliu, ma tō wha, tōnu aso na tō wha Yesu li tunga mau. I le mamafa tua o tātou wangsala. Na alu mai Yesu na tō wha tōnu o le tunga mau. Ao i nā na whaalia i le siri ese, ma le mamalu, ma le pule au le atua i mea uma. E o ai le oti. Pule ai le atua. Samoa mau tātou whaamoemoenga le nei foi, tau whae unga le tau sanga. Toi te pā, au ale whaatali se e mū, ma whitai ai ma pōpō ngā, ona whutoa tātou mana tua lea o lea li. Wai ali taimi tātou te tapatu, watu ai. A le taimi nei a maua le soifua ma le malos, ia mana tua, lea tua o whaavai ai lo tātou watinu. Tātou foi o le au tālai. Ia pei lava o na whai mai, ia le isi tai o le aso ane nafi. O le tai le lei e mao popo ai. O le tai le lei e manuia ai. O le tai le lei e toa file e mua ai mea uma. A wā lo tai ma le anganga o le atua. Ia wha manuia le atua i malo longa o le nei pō. Le le ia loutou wha i loutou whanga masani. E ua nei e moe se pe o mea ia tele na tupu ai wha lave lave. A fiaile to tele ma mau ma waile so i fua ma leola. Iesu aia na moe ai le vaa o lona uso. O le mea le atu. E o a isi tai o le atunu. O la e moe se le mea le tau na tō whai. Wha manatu lea le tala le lei. Ia, le lei foi pe a lei wha pēnā nisi o lau whai ngā luenga. O le tātou i kālesia, ma lau wha tua o wha whafonga mai i le nei Afiafi. Ia tu mau atu ia te ia lo na lava viinga. Nei masa uma se i o le wha Amen. Tātou whai le pese. O le pese se lau fitus fulu maleiva. Ma na ia upo le pese lea. Wha mai o oelo mātou wali. Si sila alofa mai fe soa soani mai ia i mātou. O laulava ngā luenga li nei ia whai ia tusa ia te oe. Whātonu mai i mātou. Ne ia so mātou e se. Se lau fitus fuluiva. Ne vi ingo le atua tātou ti tāpo iai.
Tātou te talo. Le atua o Samoa, le atua pule awao, o le atua foafoa, o le atua o le mata I sau o le na whaia, mea uma e le amatanga I lona mata ngofie. O le na tufunga ina le neila lolangi, male le lei mea uma ua le manuia o le tangata o le soifua maolai. Mata uwhaafitai, na ua mātou aulia le nei tau Afiafi o le nei fo iasu. Na ua I umanuia whaiva matiute o lava singa mala umanauia e loa tunu, le ulufafo ma le ulufali. Ai maise o nai a mātou whanau, le watu ma le fo I mai ia o onga. Whaafitai ua whauina ma le manuia le aso ananafi. Le wha moe o whanau le kālesia, o fia o tauina, mo le avea ma ave fe aua lau tala lelei. O taunu umanuia no lātou suenga, ia tau na ia fo I le vi inga I ate oelo mātou tua. Whaafitai fo I lau taita inga, mo toe fo I o seanga o na mātou whaamanatu ina. Ai maise a, le suuluia o lau whanua ma lau ele o lo mātou watu nu pele o Samoa. I ave mala malama o le tala o le manu malo, le tala o le whaalotanga o lo mātou ori. Tau na ia tofu langona. Ma ia mātou I loa se alofa I nā tele o oelo mātou tua. O e sa ili mai ai o mātou tangata au ngavali. Tangata lava ua loa no mātou si le fia ma le loa o lau tala lelei. Ua whaia pea mea mātou te a I tu iai I ate oelo mātou tua. Whaafitai o lo manuia le a o le mālo. Ai maise e o lo taita ia lo mātou watinu. Whaafitai o lo manuia e kālesia kerisianu uma, e le ngata o Samoa male lalolangi atoa. Whaafitai au whaamanuianga ala e tonu o lo mātou watinu ilona lau ele, malona sami. O sa ili iai a wale manuia e le tino, sa ili iai a wale tamau ainga, e tau tuai nainu. Ma tau tuai nai lau au ma lau ngaluenga. O mātou iai li nei ola o mātou tamaa. Mātou whaafitai I lau tuspa ia. A wā o taimi uma mātou te fia e whaitawai. O lo e wheta lai mai ai ia I mātou. I le mea e le lei, ma le mea e le lei. E au na mātou stai ma whaalongo iai. O au polo inga mautu la whono na e au ina mai. Whaafitai o le whailea mataita I tama. I lo mātou wola whaatuatua, malo mātou mautinoina o le soifua ma le ola. E tuawai ma au auna I ate oelo mātou tua sirsigesi. Whamangalo mātou tangata. Le ai aso I mātou e lilo lau sila whangati lo mātou tua. Ia e lofa whamangalo Samoa. Ia mata mai a I e ua whaimatai ulu. Ia o lava I se au pito I titi. I le ngata e o taita ia lo mātou watinu. Whape fo I taitai o e kālesia. Whamangalo lo mātou I loa o lau fio. Ai whaia pēo mātou loto. Wa se toa ma lau fio lo onsai. Lo whapale I o mātou winga. O lea lava e te alofa mai ia I mātou. I lea lofa e tūtū noa te mā. Mātou te talo ia iai o manuia I malo longa o le nei pō la whenga iai mo lo watunu. Iai nisi o ainga. Iai nisi o nuu mawhio anga. O whenga I mawhainga tā,
ono lau wala au nisi e pele ua e whaamana vaina, whaamaise ma whaamawhanawhana lo ngang. Wai foi o whea ngai ma whaingatai mai o le tino le mawhau whau maleangang. Oe a Iesu e pule a wau ia me uma. O mātou ole matatalu. Pa i mai au au whaamalolo mo e o lo whaingatai ma mawhitia. Manuia tama whanau o le atunu o saili malo. E le ngate i au mga luenga so se tu o le larolangi a mai se o whaanga tama matalonga. Ua tau ta ua ai se o mātou watunu. Ia e whaamanuia. Whaamanuia ki le whenga iai o mātou ta māma tinasi na sina le tapu inga mau tutono maota malau. Ia iai au whaamanuianga mo i lātou. A tō whaama mo moelo watunu ma i mātou uma e li neipo. Wha afu i mātou li afu lau tele o loa lofa. Ma whawhanga ina lo mātou malo si le tino le mawhau whau maleangang. Tā pena sauni ai i mātou. Mo fe au matiute maawa onga le whanau. I le aso fau o mo mua. Pe a e mamoli ma watu i ailu mātou wola tama. O nisi o mātou mana. A o mewa e si le fia e tala fea ngai mo le manuia le atunu. Ma i mātou uma. Ia e lofa ma fuai. Whaai lo mai e ala le musumusunga ma le ngalu e nga mana lo nganga. Wha manuia fo i le nei ala leo. O mawhai ai o na mātou maua nei awa noa. E moli ai lau tana le lei. A wā le manuia o e o lo o lātou whalongolo. Ma maua ai ni a nganga se tele mo oelo mātou tua. O nisi o mātou mana o matatalo o mawhai o na whaaleo i nātou. A le manuia ma le file mua la o fio le tua tolu taspa ia lo mātou tama. Le alofa siri esa o Iesu ke riso lo mātou li i ma le whaola e to tasi. Tu mamaya i o mātou lunga o manei. Ma lunga o lau whanau whātua tua umai le laro langi atua. I a mata atu nei ma se i o i le whaavavau lava. Amen.